Ecche hobora hoborot sok tebodor loge tuli duribong rejjo ar dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ulle sei. Bego pulim tuli duribong fire service doptorore bar bar phone goranar sotteo phone bondo fire service doptoror. Sei pije ekkan dogan gor puri jei jai sei oi jiyegoi. Ghotonan ghodilo Chorilam bazarot. Ecche benne jodo pode jor denai ekkan doganot adikke guri agun dhore. Sei agun bej guri sero hittedi aste aste lembanai fire service-or hamdarigunore hobor dibar seleo phone bondo. Jere Bishramganj a Bishalgarh thanat hobor dile logot togot Bishalgarh a Bishramganjor diyan engine eje. Hintu engine-or tankit pani no thanai sei hai huri ikko porottun pani thubei agunan boj nejan. Sei age bek hiju puri jei jai sei oi jiyegoi. Aro udu pajeye koy kotir onuman 50 lakh tengar moton oye guri. Begor dharona current-or short circuit-ottun agunan docche gurinei. Pahalgam sontrasigunor uguri Bharodor senagune jingiri gei padinei akromon gorodon, senor proti shraddha a phul dinei ektal hojpanar baledi janelak Bharodor senagunore. Ecche Agartala Press Club-or toppettun. Sadej Pollar protistha dibosore thaginei Rotary Club Agartala City arhaniye Agartala Montribari Road Teresa Diagnostic Center-ot ekkan roktodan sibiror hola jai jukkol gocchon. Hoboror songmomi oine janan dilak ei center-bo Assamor Silchar idu hulo obo guri. Aro Tripurat ei center-bot bairettun doctor aninei unnoto manor sabiri guribar sikitsi soronjam anibe. Hotelor malik a sigon sigon bebsa dogandar gurigunore ninei hingiri sang sangi gurinei hotelor sobji a hebar jinis hingiri customer-unore dole a bol peye gurinei lobi udi gora pore. Sei poidene Kanchanpur Revenue Dak Banglar Conference Hall gorot ek dinor temmangor hola jai jukkol gora oi. Corporate Transaction Advisory Private Limited-or anjame food safety proshikkhonor temmangot ajilelak food safety proshikkon Arijit Bhattacharya, somajsebi Gautam Rai, Kanchanpur Bazar Committee-r sompadok Tabul Barua, Kanchanpur SDM IAS Doctor Deepak Kumar Sotto somaj baledi ham guriyegun. Mohadebor nange utsorgo gurinei iridi gurubure bijibar udije ek soptaho dhori nijo gorot bani rageyegoi Rosanol nange ikko gabucche. Sei hoboran adame paralli hobor peinei Rosanolo gorot jei jai bumo jumo tuli dunnoi adame paralligune. Jinis padi bangi dun aro agun jalei dun a sei hoboran pulijor proshasone hobor peinei jagat jeinei poristiti sababigot anonnoi. Ghotonan Churaibari thanar Purbo Phulbari adamot. Ecche sok tebodor somare hobor iyot dujei dilong. Ei hoboran alot gunatte obatte bege somar budi follow guri thago Jum Sudok Times loge. Patturu turu.